Baku dapa ulang deng kita Richie, channel Below 2 Minutes. Ya, wabah corona ini beking dampak yang sangat-sangat besar for torang samua. Dari social distancing sampe PSBB, karantina, sampe takurung di rumah. Torang so jalani amper 3 bulan. Mall deng toko-toko tutup samua. Jangan sampe ada kegiatan babakumpul banya orang. Dengan John, tang sadiki orang-orang hilang dorang pe pekerjaan. Ada yang dapa PHK, ada lei yang dirumahkan. Ya, mo beking bagimana? Perusahaan so beking yang terbaik for depe karyawan. Memang berat kalu mo pecat atau dirumahkan. Kasiang, keadaan yang beking bagitu, bukang dorang pe mau. Makanya, for yang kena depe imbas, jangan pasrah atau cuma badiam ratapi nasib, karena ini bukang sinetron atau drama Korea yang depe jalan carita torang bole mo ganti atau mo rubah. Bangun jo, kong bangkit, don't give up, jangan menyerah. Putar nga pe otak, jangan nga pe leher, saki John. Ciptakan ngoni pe kerja deng usaha sandiri. Yang ada keahlian, so bole munculkan ngoni pe skill, ngoni pe Rasengan, Kage Bunshin no Jutsu, atau Gomu Gomu no Pistol. Yang selama ini mungkin tasimpang so mo kabubu. Asa ulang itu skill sampe jadi tajam, setajam silet. Yang merasa nda ada keahlian, coba cara laeng. Banya jalan menuju Roma, lewat Popontolen paling dekat. 何？お前はもう死んでいる。 Buka-buka internet, cari-cari info deng bahan. Apa yang bole mo jadi ngoni pe usaha? Banya skali komang. Kurang ngoni pe malas deng motivasi. Kalu nyanda dapa, apa saja bole mo jual. Bumbu lagi viral, coba jo jual masker. Sama deng ini. Bole juga hand sanitizer. Bole juga jadi reseller. Bole makanan atau minuman. Atau barang-barang kebutuhan tiap hari. Posting di media sosial. Yakin jo ada yang mo bli. Kalu nda ada yang bli, suruh bli. Paksa, kalu perlu ancam. It's the motherfucking D-O-double-G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Yeah, yeah. Jangan, John. Mo kena pasal. Kage dapa posting, kong jadi viral. Jadi tau ngana. Jadi artis. Cuma kena baancam. Bole beking sinetron. Depe judul Asap. Bole juga beking video. Jadi YouTuber. Biar belum ada subscriber. Asal jang jual ginjal, apalagi jual diri. Karena belum tentu laku. Deng polisi mo loko. Jangan sama deng opa, suara pa depe cucu. Itu tanah di Minut, jangan ngana jual. Deng itu tanah di Tini, jangan ngana jual. Tanah di Koka, jang sampe ngana jual. Kiapa so, opa? Bukang torang pe tanah. Yang penting usaha jo dulu. Kerja apa tu bole, beking apa tu mampu. Supaya dapur masih baasap, anak bini masih bole makang. Jang dulu urus tu hugel. Bilang jo dulu, cari aman masing-masing. Depe inti, jangan badiam sampe basiksa diri, lagi babodok diri. So siksa, kong bodok le. Jangan jo. Le burung di udara, Tuhan kase makang. Apalagi torang manusia. Asal jang cuma haga-haga langit. Mo harap ujang turung jadi nasi. Tuhan le suka torang baminta dengan elegan, sambil berdoa, sambil bakerja. Jangan malas, karena ini roda kehidupan salalu baputar. Ada saat torang di bawah, ada saat torang tabrenti, mar ada depe waktu torang di atas. Percaya, John, semua indah pada waktunya. Waktu Tuhan.